Good afternoon everyone. Lamsukphi onarok jotono haini haitinin video. Iko ang tabuk mui diboni mui songna bangai mangso helebi tongo. Babu tumani 1.5 kg. Iko tabuk sanamai tongmani abono hingke tabuk haini yok porainya nai. Ang manai si sanamai tongmani songna hanai. Babu mangso tui pai hingke manai bokong ada mada sanamai toni riwai emuno. Fat sanamai yok porai digrana borong maisan hanifu. 1 kg kaisano hingke karagai. Hontalai toni nai. Iko karagi pebi khetabu hingke sunya grana. Moke yokna bangai ko ready. Omo hingke hontel dina bangai. Hingke bayap song norok bahai tong bai kha khlai ka ham tong bai na. Hingke norogani channel kutal hingke please channel no subscribe khaine support khaibai di. Norogani channel lo cooking ni video no besi nungnai tai hingke yang thamani ro kom no nungnai kisa nogo samung tangmani rok tei cooking ni video rok besi nungnai norogatu video rok no sajapai kha hingke please channel no subscribe khaine logi tongbai di. Iko korai box sai rikha yang hingke mangso sudak thasongoi tokha som dina nai tei extra masala rok hingke iko moso haising tei hingke sultui tei jira gura khai rina jak. Iko kari tukha thok riwai rikha thok hit ongmaya golai kori sumriwai rikha aboni agolo hingke joto masala tongmani no eglogi ririne masala yok prabai maya agolo tabu iko ang mangso khijonai kolai nai kholobi ririnai hai khaino kolo kholobo khaitoni nai am himba mangso bo mona nangnai tai buti buri gra no yoga no hingke ba aboni bangai kholobi toni kha hingke dakti monai ayangani mangso moi musoni ko manai tei oteng no helebina grana manai moi bo songnai manai ko somjat norok kebu chare chabai kha comment khaisana topok badi belai ni thogo manai tuma bu bithi rok bu nango honai chamani khnao manai ko somno iko srat tongmaya golo taisa kolinya nai thok nokhori tokha thas khainai iko thuk thaperi tokha thok nokhor bai musmukha kari sipaisi nai tabu iko moi kari pe meya golo tawaisha karai suone boksai rikha mangso hontlina bangai iko mangso riwi rikha mangso riwi meya golo hingke som bai situi riwi nai geran khai yokprai hontelai toni rinai iko buti ran kha tabu hingke kari paisinai iko manai bo helebi pebe khe tabu suina grana amul bon baino jalogoi tongkha puilale nungmani se kawai tongo tabukle bai hini si jalogoi tongo sappungno sakha manai no subai maya goloi ko sombai sutui ruwina nai baino jalago kari paisina iko an mangso mantri mani buti ran kha kari pai khai ko takari o kari nai kholobi toni riri nai iko manai moi songna bangai ang jotono ready khaina kha manai suwinai sombai situi rina kha karai tungmaya golai ko thogrei rukwa iko yangkhe moso holjago bermarijak omoke piyas rajak piyas rewi rikha thok tungmaya gulo
aboni yagulo hingke moso huljak bai bere mano rinai thogo kisa yokprai nama yagulo hingke manai kisuni kolei kholobai rinai serapse tongma yagulo iko khulugui kolei na gugrana buti torina naiya manai bisingni no buti nokori iko tamungui tokha ani manai moi bu mukhai iko tabuk hingke kari paisinai kolom sukka tui rok tukung bai akun bai iko amlono tukuri bai bon bai mai sei bai khe nogo thana bangai ko tabuk diboro se nogo thangnai ko bon nana bai phone khalai jagi jong nogo khali hini kuye nin nana phaikala jol jagan e yang phari baba ni ko nin bai thanai pu satam padi maya kusu kata tabuk hingke mai chaina grana iko manai mui muke mangso yokjak abu ke kisap risum chainai grana bahainang mai chaina gana te kisa sana jenu Chin bác sang cái mình chắc ạ. Cái mana? Bác sang cái mana bây giờ? Mà em bố lẹ. kisa thagana ai thok suka manai mui bo mangso yokjak to thokka no thokka inke norok tinin video no bahainang jabai kha comment khaisana to pokbai di tinin video asung no malai fini next video o hambayan video ro nai tongbai ma bangai